Ceér ibá fai dilor mazé uljehéen óigiyoi, ocánti aigiyói, buz nofar. 100 bosór ebadot gorí de tuáñra afzol hoitó thík asé. Riya sára 100 bosór ebadot goijjé de tuáñra afzol buli hoór, ibá ki hotá? Yar bade ceér ibá loiyóre Hozorot Mufti Cofi sáb rahmatulláhi alai, Hozorot Allama Tánoi sáb rahmatulláhi alai dorbaror mazé giyé. Zaiyóre hoódde hondilla, hoódde, "Ó Allama Tánoi sáb, aññí kitab mutaliya gorídde eçé uggúa ceér faiyí, Allama Rumi rahmatulláhi alair." Allama Rumi rahmatulláhi alai formadde, "Ek zomana suhbote ba auliya, behtor az sod sala toat be riya." Ó Allama Tánoi sáb, Hozorot Allama Rumi rahmatulláhi alaiye formadde, ulama keram ókkolor, aleme hókkani, aleme robbanir suhbotor mazé tura gorí cómo boiyon, 100 bosór riya sára ebadot goijjé de, ettún aró afzol. 100 bosór riya sára ebadot goijjé de, ettún aró afzol. Ó Allama Tánoi sáb, 100 bosór ebadot goijjé de ettún aró afzol, e hotágan añár dile demage buz fa. Riya sára en hoóde hotágan aññí de buzí nofarir. Ótolla Allama Rumi rahmatulláhi alair ceér ibá fai onor dorbar mazé aiccí de ekká fusár goríbolla, dilor ekká itminan dibolla. Hozorot Allama Tánoi sábe Hozorot Mufti Cofi sáb rahmatulláhi alaire hoódde hondilla, "Ó Mufti Cofi sáb, Allama Rumi rahmatulláhi alaiye aleme hókkani, aleme robbanir, ahlullah ókkolor, muttaki ókkolor suhbotor mazé tura cómo boiyon, 100 bosór riya sára ebadot goijjé de ettún aró afzol buli hoiyé." Aññí Allama Tánoiye formaidde, e Mufti Cofi sáb, ze honó uggúa Allar bonda debondi nizor toskiyalla, nizor zindigi bodolibálla, ulama keram ókkolor suhbotor mazé ek loma cómo guzaijjé de óito gile, 100 bosór riya sára no, aññí Allama Tánoiye formaidde, 1 lak bosór riya sára ebadot goijjé de ettún aró afzol. Subhánallah. 100 bosór riya sára, 1 lak bosór riya sára ebadot goijjé ettún aró afzol. Hozorot Mufti Cofi sáb rahmatulláhi alai Hozorot Allama Tánoi sábor hotá yiánor fúni aró asúijja ói giyói. Óde Allama Rumi rahmatulláhi alai 100 bosór riya sára hoiló. Allama Tánoi sábor hañsé ailám buz no fai. Ibáye 1 lak bosór riya sára buli hoiló. Ibá ki hotá? Hétukkunor mazé Hozorot Allama Tánoi sábe Mufti Cofi sáb rahmatulláhi alaire formadde, "Ó Mufti Cofi sáb, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de no zano né? Rijalun la yashqa jalisuhum." Iman por Hateme ke saán dusko uggúa kitab asé. Maincór mottán imanor sáñt óibolla háttán amol asé de héçe, ek lombor mazé amol dahádde, ze manúic ahlullah ókkolor suhbotor mazé tura gorí cómo boibó, Allar nobiye formadde, manúic íba bodkismoti no óibo. Yáni manúic íbar moot imanor sáñt óibo. Manúic íbar moot imanor sáñt óibo. 1000 bosór ebadot goillé, 100 bosór ebadot goillé, yíanor mazé geranti nái, manúic íbar moot imanor sáñt óibo né no. E Mufti Cofi sáb, tuñí no fúno né, no zano né? Insán adde jinnator bútore cóitanottún aró ebadot hone goijjíl? Akérottún ibá cóitan boni giyói, lamba kissá. Balam bine Baura, Boni Israilor boro uggúa buzurgo, isme azom zainto, háwarottún uri faitto, fanirottún áñçi faitto. Kuranor tofsiror mazé leikké, "Utlu alaihim allazi atainahu ayatina fansalakha." منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ayat ibár corár mazé leikké, Balam bin Baurar wakiya. 300 bosór bóle Allar ebadot goijjé. Isme azom zainto. Mogor duniya muúntu foijjomor hórinna kuñror dóilla, zil neelai di félaiyé, kúaicór ettefak gorí, lamba kissá, duniyattú atti jahannamor mustoki óre koborot giyé. Héen óile 300 bosór ebadot goillé, 1 lak bosór ebadot goillé, geranti nái, manúic íbar moót imanor sáte óibo de yíanor. Mogor ze honó uggúa Allar bonda debondi, muttoki ókkolór subotor mazé túra gorí cómot boiccé de óile, aleme hókkani, aleme rabbanir mojlisor mazé túra gorí cómot boiccé de óite gile, Allah Robbul Alaminor piyara nobiye formadde, Allah taala e manúic íbaré bodnosib ola no bana, bodkismot ola no bana. Yáni híanor borkotor zoriya manúic íbaye nizor zindigiré bodoli féle, yar agottú guná goijjé de yíanottún toba gore, sámne ar Allar formanbordar boniyóre manúic íbar moót imanor sáñte ó. Héen óile Allah Robbul Alamine añáráre kullu jadidin lazizun, hár noya ciz hodin moza. Añára 8-9 bosór umor ói giyé goi de, eçé háyat ói giyé goi de, añárar húzuror subot lon no fai. Añárar kismot bála, Nur Bocór báiyor maárfote eto boro uggúa aleme hókkani, aleme rabbanir subot lon faiyí. Añáráre eto fottí din dehór, fottí din fúnor. Añárar hotá noya óileyo to gom no laibo, fottí din dehór de ótolla. Mogor oinno zagar mazé aile añáráre ótote maincé dam diyóre fúne. Ótolla añí baiththá gorí diballe hotá, añáttu sehéto cánti nái, guzor uiththé. Kessú mojlis kabu gorí didde, húzurore bol didde. Te uggúa onorár mottí Kuran ayat telawot goillám. Baiththá goríbar hotá hoi añí fúrai diba laibo. Tamam mohlukatoré Allah Robbul Alamine insánor zorurotolla banaiyé. Insánoré Allalla banaiyé. Insánoré Allalla banaiyé. Allalla banaiyé mani Allar kudurotor kazar mazé zor fúrai giyé goi. Añárar maincóttun gór ale hañdor lóile zor fáthai diya foredde Allar dorbaror mazé zor fúrai giyé de ótolla. Añáre Allalla banaiyé mani. Añáre Allalla banaiyé mani ki? Allah Kuranot formar, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Aksuru amala no Allah Kuranor mazé. Ahsanu amala hoiyé, mubalaga sigani formaiyé. Allah formadde, añí insánoré moot adde háyat loiyóre banaiyí de, bec amol goré hone saibólla hé no hoór Allah Kuranor mazé. Hone bicí cúndor amol goré yían saibólla, añí insánoré moot adde háyat diyóre banaiyí de, duniyar mazé fathai de, Allah hoódde Kuranor mazé. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Aksuru amala no Allah Kuranor mazé. Duniyar mazé hon morotfua, hon maiyafuaye bec amol gorér añí saibólla. Amololla. Ki amol? Cúndor amol. Motolob, ehélas ola amol. E cúndor amol goríbolla Allah añáráre banaiyé hoódde. Añárar mosjidor meera hurusú soósai. Añára mosjid bañdí faccíl, yián óile dhebal diyí, it tulíyoré. Ettún aró cúndor noóibo? Cúndor óibo. Itor uottún mosálla loi liffí, arekká cúndor noóibo? Arekká cúndor óibo. Mosolla diba de, yar bade thas di, aró cúndor no óibo? Aró cúndor óibo. Thas or mazé aró fúl tuli di, aró cúndor no óibo? Aró cúndor óiye. Héen óile añára insán ódda cúndor sai ki no sai? Sai. Allaye Kuranot formadde, "ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Añí insanore moot edde háyat di duniyar mazé fathaiyi de, hone cúndor amol gore saibálla. Allah cúndor amol kobul goribo de. Huzur sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Aisha Siddika roziyallahu taala anha ebbar boiccé, uçánor mazé, sehénor mazé boiccé. Hozorot Aisha Siddika roziyallahu taala anha asmanor uzu saiyé. Asman zodi sáf óile, honó miyula gaira no táile, tara zedún dahá za, hédun oinno ottókkon dahá no za, cúndor gorí tara comke de bekkún dahá za. Hozorot Aisha Siddika roziyallahu taala anhaye tara dekíyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ó Allar nobi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tuáñr ummotor bútore asmanor tarattún aró bec amol goríbo de honó ummot asé né?" Hozorot Aisha Siddika roziyallahu taala anhaye Huzur sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, asmanor tara de bicí dahá zar, asmanor mazé bóraiya. Tuáñr ummotor bútore asmanor tara dahá za de ttún aró bec amol goríbo de tuáñr ummotor bútore honikka asé né?" Hozorot Aishaye mone goijjé de, añár abbaijan Hozorot Abu Bokororé hoibó héen mone goijjé. Huzur sallame ki hoiyé? "Ó Aisha, tui asmanor mazé tara deikkós de, héttún aró bicí amol goríbo gorói asé añár ummotor bútore." Óde íba honnúa? Hozorot Umar roziyallahu taala anhu. Hozorot Aisha Siddika roziyallahu taala anha perecan mikká óiye. Dom bohút mikká ói giyé goi. Huzur sallame hoódde, Huzur sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, "Ó Aisha, perecan óiyo né ki? Tuáñr bafor nam no dóri de tolla." Ó Aisha, Allah Kuranor mazé formaiyé de, "ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah taala insanore moot edde háyat di fathaiye de, hone bicí cúndor amol gore saibálla, har amolor mazé bicí husón asé saibálla. Kiyamotor maçor mazé yó Allah taalaye amolore no gonibo, mafibo hoiyé de. Ó Aisha, tuáñr bafor somosto amolore dháke ero, bana ekkán amol Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu gare Suror mazé añár fúañti accíl de ekkán amol. Hozorot Umar roziyallahu taala anhuye zedin din Islam kobul goijjé, hédin lóti moot foijjonto zedún amol goijjé, amol ín ek dháke ek pallar mazé dile, Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhur fura háyator amol ek dháke ero, bana ekkán amol Huzur sallallahu alaihi wasallamor fúañti gare Suror mazé accíl de amol gán pallar ek dhákottí de de óito gile, Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhur ekkán amol Hozorot Umar roziyallahu taala anhur fura háyator amolottún aró bóri zaibói goi. Subhanallah. Héen óile amalor husónor dam asé de, amalor husónor dam asé de. Ótolla Hozorot Moulana Zulfokkar sábe ayat ibár córar mazé Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhur kouloré nokol gorédde. Háttán cizor zoriya amalor mazé zinot aiyé. Háttán cizor zoriya maincór amalor mazé ki aiyé? Zinot aiyé, cúndor ó. Háttán amal cúndor ó, háttán cizor zoriya hoódde. Héçe ek lombor mazé elómor zinot, elómor mazé, elómor zinot kiyót bóle? Elómot. Allah Kuranot formaiye, "وكان الله عليما حليما." Allah Rabbul Alamine Kuranor ayat ibár mazé diyán sefate kuáñti aní diyé, Allah alim ó, Allah halim ó. Añárar bafdadaye hoitó de ekkán asé, óra tottú elóm nái de nái, hélomot de nái né ebbe. Ótolla elómor cúndor, elómor zinot bóle hélomor mazé, yáni sobóror mazé, hálim mani sobórot. Allah pak Robbul Alamin hondilla alim, hondilla hálim só. Ayat ibár córar mazé Hózorot Molla Zulfokkar sábe leikké, añára insán inoré hone banaiyé? Allah banaiyé. Rizik hone hábar? Allah hábar. Sehet hone diyé? Allah diyé. Hé noóile Allah diya sukin, Allah taalaye maiyafuain nosaibólla, maiyafuain de alga furuic nosaibólla, Kuran ar de hádise maná goijjé ki nogoré? Goijjé. Añára saiyí né? Saiyí. Te Allah taalaye aññí maná goijjí de ekká tui sailí kiyólla hoói, añár sukin hone hana gorí diyé né? Node. Alimon halima. Allah alimo, Allah halimo. Aññí zuban ar zonor gibot gorí, gibot hoóde hókukul ebad. Toba goillé maf noóibo. Íbattí maf saá foribó. Noóile hailla kiyamotor maçor mazé nizor nek amal kobul óiye de amol de fela foribó. Hé noóile aññí gibot goijjí de yíanolla, tui gibot kiyólla goillí, aññí di de zuban loi, aññí tor zubangán bon gorí di, en hoi Allah bon gorí diyé né? Node. Wa kanallahu aliman halima. Allah alimo, Allah halimo. Bái muhtarom buzurg dustó, yar baade Allah Robbul Alamin baade insán ar de jinnator bútore bekkúnottún aró afzol insán janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Huzur sallallahu alaihi wasallam hondilla hálim accíl, ayat ibár córar mazé leikké Molla Zulfokkar sábe. Ebbar Huzur sallallahu alaihi wasallam ekkán góror mazé asé, bibi azwaje mutahharat, añárar ammaiyan, oná ammaiyanor góror mazé asé. Ar uggúa maiyafuaye hána mina cúndor gorí, añárar eçé yó bou duwá táile, háinar mazé nizor zamai, bou ar uggúar cúñço bar góror mazé asé dóti gile, sirir mazé ar dóri luri fiçá banai dóti gile, nekkar maiyafuain óile hóc mone háli feçot zaibo niya. Dhora dhora hámaha bibibór hañsé fathá ki no fathá? Fathá. Yá yó Huslamor oinno uggúa bibiye bála hána toiyar gorí faijjé bar, uggúa gulamor áta Huslamor dorbaror mazé hána gín fatháiye. Huzur sallallahu alaihi wasallam ze góror mazé asé, añárar ammaiyan ze góror mazé asé, íbattún guccá aigiyé goi. Báñg gorí baade théla mariyóre, baade áte táppara mariyóre félai di félaiye. Yar baade Huzur sallallahu alaihi wasallame zettór feçai loi faijjé, ettór feçai loiyé, ze fiyala loi di, fiyala bá foriyóre báñgi giyé goi. Onar de añár bibi cúñço bar hañsé táile, añár bibi dhoóñr báiye kessú gom jinis feçot no zadde nekkar maiyafuain dótolla, bibi cúñço bar hañsé endilla fatháile, bibi cúñço báiye hín félai diyé dóti gile, báñgi diyé dóti gile, ehón añára nizor bibiré talak diyum ki no diyum? Talak diyum. Allahu Akbar, Huzur sallam hondilla alim. Wa kanallahu aliman halima. Allar nobi añáráre ki talim diyé? Allar nobi añáráre ki talim diyé? Huzur sallallahu alaihi wasallame feñça teñça loi faijjé din loiyé. Hé gór asé de góttun azwaje mutahharat, añárar ammaiyan asé de, Huzur sallam asé de, hé górottun uggúa fiyala mailiyóre gulam íbaré diyé. Gulam íbaré hoódde hondilla, tuáñrar ammaiyanottún bicí gairot accíya. Sirif ettór hotá hoiyé de. Wa kanallahu aliman halima. Huzur sallallahu alaihi wasallam hondilla halim, bibir sáñte. Ki talim diyé? Aijja añára bibiré ki zulum gorír, bái muhtarom buzurg dustó? Huzur sallame juwanor sáñte hondilla halim. Tofsiror mazé leikké, uggúa juwan Huzur sallamor dorbaror mazé aiccé ebbar. Huzur sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, ainno goijjúm, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam. Hé? Lafá lafá. Añí fúrai dilaim, hotá hoi. Te juwan íbaye Huzur sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, nauzubillah min zalik, hoóiye. One añáre zena goríbolla ejazot do, hoóiye. One adde añár muúntu honikka hoódde óitigile, añárar ulama keram ókkolor sámne honó uggwá maincé añáre zena goríbolla ejazot do hoilé, itare ekká dóro, óhon baade itare matá fáça fán baijjó hoibó ki nohoibó? Hozur sallame ki borta goijjé hondilla hálima accíl? Wa kanallahu aliman halima. Hozur sallam hondilla hálima accíl? Hozur sallame juwan ibáre hoódde hondilla, e juwan, tottí ma asé né? Asé. Bóin asé né? Asé. Bou asé né? Asé. Zer fuain asé né? Asé. Tor maáre honikka ar oinno uggwá maincé zena gorí de tui bordac goríbi né? Na, nogoijjúm. Tor zer fuare honikka goillé bordac goríbi né? Nogoijjúm. Tor ammáre honikka burai goillé tui bordac goríbi né? Nogoijjúm. Héen óile tui ze maiyafuare zena goittó faribá, noóile honikkar bou óibo, honikkar zer fua óibo, honikkar ma óibo, honikkar bóin óibo, honikkar zer fua óibo. Toi taráttu no nabasón laibo, tui keén zena goittó hoór? Yar baade huzur sallallahu alaihi wasallame juwan íbar sínar mazé át diyóre dua goijjé. Zettót dua goijjé, Allar nobir duaré kobul goijjé. Moóttun zottí battí bóle zenar fuaic kolbóttun eli giyé goi. Uggwá juwanor sáñte ki hálim bái, muhtarom buzurg dustó. Uggwá burár sáñte, huzur sallallahu alaihi wasallam burár sáñte hondilla hálim accíl. Tofsiror mazé leikké ayat ibár córar mazé. Huzur sallallahu alaihi wasallam Mosjide Nobir mazé uggwá burá manúic, boddú, kafer, mosjidor ek kunor mazé aiyóre fecák gorér. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Héth, héth." Huzur sallallahu alaihi wasallam ummotoré taalim diyé fottí ekkán cizor. Sáhaba keram ókkolore hoódde hondilla, hoódde, "No laijjó biyé fecák gorók. Zodi tuáñra héth-meth goródde óigile íbaye duñr dibo, fiçar dóre. Yáto fecák ekkán ottór de mosjid agagura ói zaibói, tar hoór agagura ói zaibói, aró leçer feçer óibo. No maitto, no maitto, fecák goittó do," hoi fecák goijjé. Yar baade huzur sallamor dorbaror mazé aiccí. Huzur sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, hoódde, "Ó casá, mosjid yián Allar pak zaga, yiánor mazé nafak gorí no fare, mana, tui sámne endilla no goris, tui sámne endilla no goris." Bicí fosón laiggé, e burá Yuhúdi íbattún hotá yián bicí fosón laiggé huzur sallallahu alaihi wasallamor. Yar baade maf gorí de félaiye. Aró ze baccót sówari hádiya diyé, yar baade nizor decór mazé giyé goi. Koumor, nizor koumor decót galeban 300 manúic accíl, tarár decór mazé zaiyóre hoódde hondilla, aññí eén uggwá poigambor musolmanor íbar hañsé aiyóre foóñsi goi, Mosjide Nobir mazé aññí fecák gorír. Sáhaba keram ókkole mana gorér bar añáre itminanor sáte fecák goittó diyé. Aññí huzur sallamor dorbar mazé dhaháibar gilam, añáre tódde beizzoti goríbo, maribó, maf gorí de félaiye. Yar baade añára e baccót sówari hádiya diyé, kessú hoór hádiya diyé. Hoódde aiyó añára bekkún íbar dorbaror mazé zai, huzur sallamor dorbaror mazé zai. Yar baade 300 manúic ín huzur sallamor dorbaror mazé aiyóre kolima foríyore musolman ói giyé bái, muhtarom buzurg dustó. Uggwá burár sáñte hondilla hálim huzur sallallahu alaihi wasallam. Munafekor sáñte ki hálim huzur sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Ubay, Ubay bin Solul. Toi Ubay bin Solul íba roisul munafek. Asmanottún Allah taalaye dhairek íba munafek de hoói diyé de munafek. Íba zettót moijjé, Hozorot Abdullah Ubay bin Solulor beça Abdullah fakka sáhaba accíl. Huzur sallamor dorbaror mazé aiccé. Huzur sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár abbajan moijjé, onor ekká jubba doóna, ekká kofón dibálla." Lamba kissá baiththá gorí hoi, aññí fúrai de félai hotá. Toi huzur sallallahu alaihi wasallame jubba diyé. Yar baade íbare kofón tofón diyóre abar aiccé. Aiyóre hoódde hondilla, "Ya Rosulullah, añár abbajanor jonaza ekká one foró gai nang," hoiyé. Yar baade huzur sallallahu alaihi wasallam jonaza foríbolla buli zar. Huzur Hozorot Umar roziyallahu taala anhuye dóri félaiye. "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, íba uggwá roisul munafek, Allah taalaye asmanottún thaithíl de hoiyé de munafek. Onor jubba dila, one jonaza foittó zor. Alaka Allah Kuranor mazé formaiye, 'Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan.'" 70 mottó íballa guná maf sailé de Allah guná maf no goríbo hoiyé. Huzur sallame hoódde, "70 mottó tuáñre bec guná maf saiyum eri." Yar baade lóti munafekor jonaza no foríbolla Allah taalaye mana gorí de félaiye huzur sallallahu alaihi wasallamore. Lamba kissá. Yar baade kitab mazé tinnán nekat boyan gorér, ekkán hoiyúm de onoráre. Toi huzur sallallahu alaihi wasallame nize janaza foilleyó, hóusalamor jubba kofón dileyó, íbare jahannamot dibo de yían hóusalame zaniyó, toóu jubba kiyólla dilo? Toóu Hozur sallallahu alaihi wasallame janaza kiyólla foilló? Janaza foilleyó, jubba dileyó jahannamot zaibo de yían zane de hotá. Ekkán nekat boyan gorédde kitabor mazé, bái muhtorom buzurgo dustó, Hozorot Abdullah ibne Fakka sáb accíl Hozur sallallahu alaihi wasallamor, mui zodi tor baf munafek, mui tor bafore jubba no dim, jubba dileyó tui kofón dile tor baf jahannamot zaibo hámaha, mui janaza foilleyó tor baf hámaha jahannamot zaibo, hé etebare mui tore jubba no dim, mui tore ki tor bafor janaza yó no forim hoilé, uggúa fakka imandar, uggúa huzuror fakka sáhabar dil naraz óibo, uggúa musolmanor morot adde maiyar dil naraz gorón, Allah taalar Baitullah báñgi de tuáñrar bodda guná. Ótolla mui Abdullar dil juilla, mui hoóde jubba diyon de, íba jahannamot zaibo de hoi fariba diyó, mui janaza foijjón de. Héen óile munafekor sáñte ki halim, wa kana Allahu aliman halima. Munafekor sáñte ki halim. Uggúa kaferor sáñte ki halim Huzur sallallahu alaihi wasallam. Huzur, abbar Huzur sallamor dorbar uggúa boddu aiccé. Añí hoóde aiccé, añáre ekká hána doón hoiyé. Huzur sallallahu alaihi wasallame hána diyé, nobir hána háiye, bicí thaith gorí háiye. Lori sori no fare fán. Yar bade fet norom ói giyói, ódor maze faihána gorí de félaiye, doroza kúli bolla cómo no fa. Huzur sallame kessú gorí bolla, fiçí bolla, beizzuti gorí bolla hoi, dhoore nuri dai hoi. Bout duro zaiyóre íbaye hoódde hondilla mone mone, añár kessú habor sonna cítanar maze táki giyói. Ahér añáre fiçibó diri, baijjaibó diri, keén óibo? Honó cánti nái. Fiça háile háiyum, tuáñttú habor sonna ín lagér. Eén hoi, e boddu íba Huzur sallamor dorbaror maze aiccé. Aiyér de hénottor maze saádde, Allar pak nobir pak háte, e boddu kafer ítar kosor ókkol nizor áte sáf gorér. Allahu Akbar. E boddu íbaye Huzur sallamor ahala kiyán dekíyore, "Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Hoilé uore ki ói giyói? Musolman ói giyói. Kaferor sáñte ki boro taú, kaferor sáñte ki halim. Ótolla bái muhtorom, Hozrot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu ye formadde, ayat íbar corar maze, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Háttán cizor zoriya háttán ciz cúndor óibo. Éçe ek lombor maze elóm. Elóm cúndor óibo de, elóm, elómor zinot elómor maze, halimor maze. Aró suan hoibolla añáttu cózun nái, cómo bekkún añí felaile behétor no óibo. Húlasa, añár boyanor húlasa, mane, diyan hotá. Ekkán ulama keram ókkolor, alem hókkani alemor robbanir suhubotor maze boile, Allah taalaye 1 lak bosór riya sára ebadot goijjé de tuáñra afzol. Manúic íbar moot imanor sáñte óibo de yián Huzur sallamor hádisor forman diyóre hoiyé ki no hoó? Eén ekkán niyamot Allah pake añáráre boibálla Allah toufik di de yián, Allar kekka cúkuriya né bicí cúkuriya? Allah pake añáráre mootton zotto alem hókkani alem robbanir suhubotor maze boi, taráre muhábbot goríballa, tarár aifor fisali no goríballa, taráre hocto no dibálla, añára bekkúnore toufik nosib gorouk.